Guru Gusti. Ya, kita rebut. Mongkon Sang Hyang Wisnu pinaka Déwa Tatu. Alon-alon, Gusti Patih. Guru Gusti. Ya, kita rebut. Ya, ya. Cepat, cepat, cepat. Oh. Mati, neste mati. Ya, tegak pun Gusti. Wah, biok, biok. Gedé raya, gedé raya. Anu, biok, biok. Tulung mangga. Anjing, mana kena Wisnu sira. Ngirim-ngirim kayu mah. Wah, jeg ada tamiu teka mai ka umah Nyi Rimrim. Yén tan singsal ing ulun anarga, Ida aling-aling jagat Nila Arsa mangkat. Ha, yén sing waké pelih, né tuah aling-aling taping wijang jagat Nila Arsa asané. Ring di tunangkan sinatrian. Ring di punangkan sinatrian. Ayo kita wani andebek anekek wong ring kalaning atur. Ah, dija mirip kesatrian. Déwa né bani nebek tiang rikala sirep. Ring di kita kumai aja-aja. Siapa maha ngurusnya? Nah, dija mirip man aja-ajaan sira mirip guru. Yéh. Nyi Rimrim winganik. Wéh, Nyi Rimrim mana kebeko, Nyai? Padiang punapa? Padiang punapa ya tegang sajar? Menawa tan singsal karnan kuang leh. Ya teluir wakianta kaya. Kita kang warahakena. Ulun satria dudu mangkana. Apa dah? Bener. Mangké piwulun beprayu ata tanya kawan. Nah, mangkin waké matakon kén anaké buka Nyai. Dudu ya ati ulun mangkana. Yan di ulun dudu. Kita kang kadi aparat. Nah, yén waké orang ksatria dudu menyingkir. Kita muni kala Badang haning kena pangaskaran. Pamintut sih lawan Sri Hyang Durga. Kéwala agawé kering yatuh haning jagat. Dumingkiné, dumingkiné. Yata sasananing sang angamakaken gati di kanang sastra. Mingkiné juga. Sasananing wong anglaraken kunang darma haning jagat pada. Dudu nista kiban. Ah. Wajah. Mirip kéné ngelarang I Déwa ané madan sastra di jagat ngai wuk di jagat. Adi wong kawistri lambemu. Bojo kurang cara nak luh Gusti Patih. Ayo, inganika kuwe wedan lawan sira Nyi Rimrim kaya wang. Nah, jeg da I Déwa liunang munyi tekén Nyi Rimrim jani nah. Yaning sayang kita mereka nang urip to. Pamulih, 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 inganika. Nah, yén saken sayang I Déwa nyén kén urip I Déwa jeg mulih I Déwa jani mulih, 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 mulih. Niki dong budal. Kalau yang natan sayang mereka nang urip to. Enak perang tanding lawan sira Nyi Rimrim kaya wang. Woi! Nang tang Gusti Patih. Adi ampun apa? Pamulih. mulih ngulon mangkana. Bener. Ring di ada hana Asinatria, durung tumedun haning rananggana sampun ajerih. Bilih-bilih kita ajerih lawan ngulon mangkin. Nah, dija mirip ada ksatria konden perang suba jerih, mirip-mirip nyai ane jerih sane ni. Ayo, inganika juga aku wejar. Nah, ja, do nyai liu munyi masih nah. Wejar kala, ya ta gawe kang karna suya. Boleh mangke. Loh, enak pada lebih katakan kata dengan lelancing. Pira tajep lancing dia. Wah, paning telung kanang itu pada lebih katakan. Dia apa, Bang? Enak. Entong pekana-kana kawisayan. Wah, luir kunang-kunang tarung saseng. Luir katih. Ngapa geni ya tuh ingani? Tuan Gunawan pecah ingani mangke. Sedia. Lurus, Gusti Patih. Inggih, lurus, lurus. Pecah niki. Oh. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon, Gusti. Pada mobil, pada mobil. Ah, pada madu, cok-cok, Gusti. Aduh. Oh, kakak jangan apa jaga tampilan. Loh. Ayo, ingane kau pandang sampe ci. Anem wah. Loro teteli 15. Atah muang sekanak dia pesan. Daya jeki sira nyiri mrip, atan mundas dapat. Apan sampun pawera nang asung Perdawan Nugraha lawan sira, Yan Durga. Pangupati, Prajapati, Banaspati, Banaspati lagi. Tamakana tunggil madadi sawiji. Yan sampun aku anungan. Panana wani prabada. Tan wani. Anu, apa aku ngrasa Sang Hyang Panca Maha Kuasa. Srubaga, Hyang Hyang Panca. Inggih sira Sang Buta Suweda, aning purwa madadi liang. Apa Sang Hyang Iswara pinaka dewata? Amangguaken. Patemuan kita. Sri Durga. Mana ni? Ya, ya, Durga Bela. Inggil geni, inggil sira Sang Utama. Aning daksina madadi liang apa? Apa Sang Hyang Brahma pinaka dewata? Padmahan kita dari Tunggil madadi Hyang Buta Wira. Inggil geni. Inggil sira Sang Buta Jenar. Aning pascima madadi liang jenar. Apan Sang Hyang Mahadewa pinaka dewata. Katemahan kita. Putri. Tunggil madadi Hyang Hyang Durga Dewa. Inggil sira Sang Buta Ireng, aning utara madadi liang ireng. Apa Sang Hyang Wisnu pinaka dewata? Patemuan kita, Raji. Ilmu dari Hyang Hyang Durga Dewa. Ira Sang Buta Manca Warna, aning madya. Madadi liang. Apan sira Sang Hyang Siwa, pinaka dewata. Tunggil madadi Hyang Buta. Yan ming kene siapa mani lumihan? Kaselipan aku dening Naga Basuki. Kapinggal aku dening Naga Daksa. Anting-anting aku dening Naga Basa. Padabakan aku dening Bedawang Nala Kencana. Atutuk-tutuk sia kuas laksana. Muncrat nétranku pada Surya Kumar. Melet-melet lidahku hanya kue tanang jagat. Penyerasan buat tukang ini kaya. Yén mangkéné tansah duka, wah suci laksana, ari tengan sétra pamajang. Ajiya, ajiya saja, Mas. Asusur-susur aku rudiraning wong. Boya menangis nanak, enak minum enak susu. Lila, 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 ritual sira. Ngirim rem kaya mangké. berani puja ke kayangan. Ya, bantuan posisi bersama. Enak merangké-merangké kowe. Lepas posisi batu. Dia berani puja ke kayangan. Ngaturaken pangaksama lawan sira yang. Wong pangaksama ring Paduka Betari. Betari. Kapan sampun wis ora punapa calon anak. Makane tan kenetan. Amangguaken kerja raja praja mriki nang Swadesa. Wong catur durga mau sakti. Catur rasa mau Betari. Siwa jagat pati tinggi. Durga masih. Iya.